praegu on IFA 2016 juba hoo sisse saanud ja ma olen siia palunud Marie-Elise rääkima nendest ootustest, lootustest ja kuuldustest, mida seal IFA-l võiksime erinevatelt tootjatelt siis näha ja saada. Just, et 2.–7. september Berliinis on siis IFA, mis on suur üritus tehnoloogia vallas. Seal üldiselt kõik tootjad on kohal. Väga tihti tullakse välja täiesti uute seadmetega. Näidatakse erinevaid innovaatilisi lahendusi ja suure tõenäosusega näeb ka midagi sellist, mida millega varem ei ole keegi välja tulnud. Aga äkki vaatame korra nii-öelda brändide kaupa läbi. Suuremad brändid, et näiteks Samsung, millega tema võiks meid üllatada? Samsung kuulduste kohaselt võib tulla välja uue GR-nutikellaga näiteks. Ja teine kuuldus on, et võib tulla välja ka tahvelarvutiga S3 täbiga. Note on üldiselt see, millega ta on alati välja tulnud, aga see tuli nüüd praegu natuke ka tagasi välja, ta on juba müügis, et siis sellega nad, seda on koha peal arvatavasti olemas, aga sellega nad nagu välja ei tule. Et see ei ole üllatus? See ei ole üllatus, jah. Aga vaatame ka Sony nii-öelda kaardina taha. Sonyl on nüüd, tema tuleb alati mingite lipulaevadega välja, ehk siis mingit nutitelefoni oodata, mingit lipulaeva on oodata. Üks huvitav asi, mida veel on oodata, on tegelikult PlayStationi virtuaalreaalsuskomplekt. Ja kindlasti telekad. Samsungi poole pealt ka kindlasti uue seeria telekad on need, mis välja tulevad. Ja kindlasti LG-l on ka siis midagi? LG-l on näiteks Flex, G-Flex 3, mida on pakutud välja, et just see seade võiks olla siis see, mis välja tuleb sellel üritusel. Lenovo on kindlasti ka esindatud. Tema on oma tiiva alla võtnud siis Motorola ja sealt on oodata näiteks Moto 360 nutikella. See on uues seeriast, et seda tõesti on päris palju välja toodud päris mitmes artiklis. Ja Asuse poole pealt võiksime me näha? Asus on kohal oma Zen perekonnaga, Zen Phone, Zen Pad, Zen Book. Ja sealt on, nad ei ole mitte midagi otseselt välja öelnud, aga nad on oma pressiteadetes viidanud, et väga suur üllatus tuleb. Nii et see on üllatus kõik. Saab näha, mis üllatusega siis nad välja tulevad. Räägime Acerist ka natuke. Acer on valmis saanud kuulduste kohaselt, valmis saanud veelgi ühema sülearvutiga, et seda peaks saama seal näha. Nii et minu paper on võibolla siis paksuvõitu selle Aceri kõrval. No jah, vist juba küll, et nad on aina iga aastani ühemaks lähenud. Ta teevad sellele MacBook Airile kogu aeg natuke ühemaks. Aga Huawei kindlasti üllatab ka millegiga. Huawei Mate 9 peaks olema siis see, mida nad on öelnud, et peaks välja tulema ja näiteks Honori seeriast Honor 8. Ühtlasi, neil on 1. september on konverents tegelikult, et natukene varem isegi, kui on see nagu päris käima hakkab. Ja ma saan aru, et IFA-l Apple väga suurelt esindatud ei ole ja nendel on oma mingisugune värk. Jah, et Apple üldiselt, vähendab mitte kunagi, ei ole nagu otseselt midagi lanseerinud seal. Temal tuleb 7. septembril, tuleb tema siis iPhone 7. mis nemad siis lanseerivad ja nemad siis teevad enda konverentsi selle jaoks. Ja see on üldse teisel pool ookean, eks ole? Täiesti teisel pool ookean, jah. Aga räägime ka sellistest huvitavatest vidinatest nagu aktiivsusmonitorid, et see on selline pop teema ja kindlasti seal me kuuleme ja näeme ka mingid huvitavaid. Ja näiteks võiks välja tuua siit Fitbiti, et Fitbit Flex 2 näiteks, mis peaks olema siis õhem kui eelmine mudel ja Fitbit Charge 2, ehk siis see kaks on siis seal nagu järgmine põlvkond, võivad olla teise nimega. Ja see Fitbit Charge peaks olema siis suurema ekraaniga ja isegi vist varem oli vist niiskus kindlasti, nüüd peaks täiesti veekindel olema. See on niisugune kõik kuuldused ja sellised kõlakad, et otseselt ei tea veel. Võt, neid kõlakeid on meil päris palju, aga kindlasti Telia poolt inimesed lähevad ka koha peal asja uurima ja sealt kindlasti teeme ka erinevaid lülitusi siis digitarga kaudu, nii et püsige lainel.